Қалай болсаң?
сөз қырғыдай. Сөзіңіз кетеп орын жоқ өзім айттым. Қыз Башқұртстан кетті. Башқұртстан? Башқұртстан. Етапам не хохри-мохри. Етапам не қақ деп едоқ дейді. Етапам не етіп қана дейді. Етапам не страсти мардас дейді. Етапам не на донышке. Сондықтан маңызды ой. Қаншама қазақтың бүкіл абыройымен кетті өзіне. Сондықтан барлығын көрсетейік. Ерікті жағдайын айтайық. Аты қандай? Экспо жақсылығын айтайық. Жақсылығын айтайық. Ең басты КВЕ. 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 Надо актерство. Вот. Актерство. Не надо ты еще. Вот ты актерство. Вот надо жила плакать. Жылап тұрып күлді. Тамақ шатырмын.
Бар кет бар, сол сәлемаң істесін бар, кет бар. Әге бар. Түй! Әй! Шайыңа да, тамағыңа да, рахмет! Жүрш, ұйықтайшы! Ұйықтайшы! Бар кет сәлемаң, отырма ұйықтайшы! Құрметті болмаған депутат, іште. Пытың Гуля, маған бір шай дайындап қойшы, кәу өзім барам. Ибай, кетірек. Ал енді тыңда. Очень полезный ярдамсы, хан. Рахмет, рахмет, рахмет. Ахан. Ахан деге. Неге шақырған дей? А, мен кеше құрылтайда отырып. Құрылтай деген қаран топыра. Мәке, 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 орын көзіне. Ah!
магазинде болган хал. Соуса. Соуса. Колач. Кола. Кола. Кандай кола? Кара. Кара. Смотри. Кара кола. Кара кола. Кайша литр керек сизге алып берем? 5 литр керек. 5 литр? 5 литр. Сизге каждый 1-1 литрден 5 литр ала. Жок, маган 5 литрден 1 литр. Басын жасай ба? Ай! Басын қарама! Қаттағы мезетер! Ай, аңдақта үш кірген тұр! Үш өлде бар! Үш өлде бар! Ол деп қанақта қасында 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 Балама байтауын не аласыз? Қолы бір өлесіз. Петли дұрауын болса? Петли дұрауын. Балама көйді ғой? Сұқтамады көйді ғой. Сені бір әдей ақы басып кеттіңдер ма? Мен жырма кейіндер. Жырағанда Кока-Кола! Болмай! Болмай! Басында әйтпейсің бе? Саған да 5 литрлі Кока-Кола керек ба? Кенсайды, ондай да бар ма не? Субтитры сделал DimaTorzok.